دم باش تماشا وانا نجا به برنامه تایبت یه هلب جارت نیه لسرکنان این کردستان بیسو چاری ام جاره کدیم بوارنه هر بدقه هر بساعت هر بروش امی حمور و دانین ده درباره مدیا ترکیه ده هر و هراغشی ادنابرا سیاسیان ده دیگل وی که مناقشه ادنابرا نامزد اصر و کماریه ده کد بیستو چاری حزیرانی ده وی چارانوسا ترکیه بیدنگ دان امی یک بیک رابری سرکنان این کردستان بیستو چاری بکن ای روشی وان رودانین به تایبتی گرمه گرم هندکارن هم جسر مالپرین جواکی این کردستان بیستو چاری هم به زمانی کورمانجی کردی هم به سورانی زاروی و هر وها به زمانی انگلیزی جنزیک و بشوپینن بله ام ای رو ده مدیا ترکیه ده که گلو چه مجارته مناقشه کرن ام دخوازن ای رو وان مجارن ده مدیا ترکیه ده رابری و تماشاوانان بکن ای رو امی به روزنامه خبر ترکیه دست بکن تماشاوانان نجا روزنامه خبر ترکیه ای رو لسر اپراسیونا مین بیچه رادو استه اپراسیونا مین بیچه دوی درباره ده وقت تزانین دمک درجه دات مناقشه کرن لگوری خبر ترکیه کوج ارتش جواکا ترکیه جبو ارتش ترکیه دبیجه محمدچک لمین بیچه ده همان دمید ده بردام نوچه خبر ترکیه ده تیگوتن ارتش ترکیه دگل متوقعتا کور لگل دولت نکبین امریکای برینا گریدا بو دوی چارچوه ده 8000 بتابتی شروان پیدهی کول من بیچینه لنابرا و مرتال افرادی در سردام کوه اپراسیون دست به کربو در نقابا من بیچه ده و آسایش بکن و آسایش جی دست به گریه در همان دمیده در روشنامه خبر ترکیه ده یک جه داکوینیا سر کمار ترکیه رجب طیب اردوغان کدو لاردی و هر وها سامسونیه بود دوی درباره ده نوچه کاتی آماده کردن گویی امی شماکا عثمانیان لوان بخن اف پیام دایه که اف پیام کو دایه جی دایه ولات این روزهوا دیر ده بحث اوی کت که کو دسردما و پروسسا هل بجارت نه ده خواستن به دلار و هر وها به فایزان ترکیه تربیه بکن لبله و ترکیه 24 حزیران ده شماکا عثمانیان لوان بخه لو ما دوی هون درسه که بدن وان دیسات بردوما داکوینیا خودا هندک رخنین وی و هر وها به طیبتی پیوین گران لهمبر نامزد سر کماری محرم اینجا یه پارتیا کماری یا گلجی دورده جه دگره جعالی سر کماری ترکیه رجب طیب اردوغان و حتیه گوتن جبو من دبیجن او وستیه یه برز محرم از نوستیه ایمه از به ایدمان و انترمانم 16 سالان از دنابا فوتبال ادمامه و امری من ده 40 سال فوتبال هی وک به طیبتی دراباریا من ده دیسا لبرانبری وی که علی محرم اینجا وجی نوچه دروپلی کمین یا روزنامه خبر ترکیه ده جه دگره و هر وها دور ده جی برسف تیداین ده بله بریا وی که از دخوازم وان مجاران دگل میوانه خواه سردار کروجو یک روزنامه وانه ترکیه کود سینام ترکا ترکیه ده کارو باری خبر دوام که ام باخون سردار بی مرحبا روش گلدنیز öncelikle Türkiye'nin yoğun bir gündemi var. Şunu sormak istiyorum sizden. Mehmetçik Minbiş'te. Türkiye ne yapacak? Bir yandan seçim, bir yandan da sınır ötesinde Aliki ve Helbicart'ın heye Caliki'din veci pevajaya evlekari ve asayiş bir bedeçe dervay Türkiye. Cukha beriye Helbicart'ı necime pişbini dikir kodi bahsa operasyona kadar hat kirin. Dede spek edici gelek nüçeyin bu ne derbare operasyon edici kandili de nüçe beraber de bun. Kandil juhu Tamam. Senin bu soruya tekrar döneceğiz ama burada Ama diyse varın serbiye pırsa cibir bahsa tansu çillerdi ki Sarok namzette namzette Sarok Kumariye Muharrem ince Beria ku em Lisser Mijara min biçe berdoğan bin Emi Lisser Mijara dakuyenya namzette Sarok Kumariye Dive derbaride emi bahsavye bikin Çit beje Muharrem ince de beje Recep Tayyip Erdoğan پیش دخواه به تانسو چیلر و گریدایه هر وها جه مدت اوارد گره او بانگی وید که ایدی او اردوغانی کو بری نها رخنین خوین گران لوی پروسس رابوریا ترکی وان سیاست مداران دگرد
چما گلو ایرو وقت به تایبتی تارزان اکی پشت خواب بوان و گریدای اف به تایبتی برسوا محرم اینجا جی دوی درباری ده وقت آگاهی اکی که ام دکارم بدین در روشنامه هبر ترکیه ده امی بردوان بین به مجارا من بیچه به دگل میوان خواه سردار کروجو بله او مجارا من بیچه یعنی من بیچ کنوسو ترکیه نریه دورو گیدیوردو اورده کالمشتک devam edebiliriz. Şimdi şöyle, işte bir kara operasyonu bekliyorduk. Herhangi bir yere olabilecek bir operasyondu. Meç haberi operasyona gidikir. Ebu operasyon bu hiçbirine de kırık olacak kan dili bu. Tarafında zaten Juhu, Dınavver, Ankara, Washington'a da Danistan'dın Membiç uzun zaman Dıdar bari benim içinde Membiç demek direj bu Dınav Rojava Türkiye'de ne bu? Berku, Jide Hazaru Yekan, hatta Du Hazaru Şazdıhan Bahsa Daişe de hatkirin, bahsa Ateş Azata Suriye de hatkirin O bahsa Rızgar kirin, hın ahın Bakule Suriye Kucali Yepe gibi de hatkirin karşılaşma olacak mı olmayacak mı? Mesela böyle nasıl bir anlaşmadır bu? Böyle yani bir yandan içeride PYD YPG Türkiye çok Jali ki ve Türkiye gerek Rahlentun diye PYD PYD'ye gire Jali ki'nin veci Türkiye Lüvedere'ye ber yapılan açıklamalarda çok Rüya Heaven için içine girmeyeceği Türk askerine Türkiye bu avay kelezgi nokke ve dınav menmeci vi avay bahsizken de bu Amerika büyük ihtimal elbette ki bölgedeki güçlerle diğer bir koordinasyon Amerika'yı da biçer menmeci de bin çavdari Amerika'yı da biçer menmeci o bin ve çavdari edeci de hın hepsen ki bu guherin rojilatı fıratı giringe, paşa roja men biçe giringe, le ve kişina ye pe geçmen biçe gelek ne tişteke çaveri ne kiriye, yani daha çavere girin. Gel o, jibo sirke ev serkeftine, Ankara bunu büyük bir zafer olarak bele Ankara ve veki serkeftin de peşkeş bike, de bahs bike, hem her tüm bahsa rojavayı fıratı, lakin rojilatı strateji hindizanı Türkiye'de Xoze ve Dere Tırbaya Süleyman Şah'a Türkiye'de Xoze ve Tırbaya Carek edin ve Ciye Xoyberi Naha herçen Rojava'yı Fırat'ı hatı be Rızgar Kırıncı Türkiye böyle Rojava'yı Fırat'ı Maya Tırbaya Süleyman Şah'a Naha Ciye Rojnamaya bir gün eğim Duhazın Berdağım kim Rojnamaya bir gün eğim İro Sernavek Aveti'ye Uher Uhagoti'ye Eğer hun saksiyek eji, yani saksiyek evanin çiçek eji denen ve deri dikare dve revşede ji sadi hafte helgire bi taybet. Dvir de mijara ku balay dikşin eji, leser bütçe yakuş bu hem helbicartni hatiye ve katandın, hem ji pereyin kuş Ali Ak Parti'ye ve oy ki gişti, de serdama helbicartni de hatin akar çıkırın. Ligori rojnameye bir güne bi taybet te iddia kirin, ji Ledora 206 milyon dolar pere Jaliye AK Parti'ye ve Je Kaseya Devleti ya Veşarki hatiye harç kirin de hemen demede jibili ve yekleji jibo metahitin rakir yen bu AK Parti'ye ji di iddiaya rojnameye de hatiye gotun 4 milyar TL yani FG Nezik yek bitabidi sat milyon dolari dike ku pereye hatiye ve katandın digel ve yekleji 46 milyon ji yani TL ku evji lidora bi taybeti rakama gelek mızındıke dama demede vek pereki be beraber hatiye terkankirin ji aliye AK Parti'ye ve çiçeği ku sere komar etrik Recep Tayyip Erdoğan diçe le vek bi taybeti propaganda yakoy alıp cartne berdoğam dike begeçti ji legori te gotin iddiaya rojnameye ku 13 milyar TL evji dike nezik 3 milyar dolaran ku diserdama helb cartne de Ji aliye AK Parti'ye ve u her uha ve o eki geçti ji kaseye ve şartı ya devleti pereyen ki uhat ne kadar çıkırın. Ez huazım ve mjari ji bre Serdar Kurucu presiyar bükün. Serdar çok ciddi bir bütçe var ortada. Bütçe gerek ciddi heye. Toplamında harcanan bir paradan bahsediyor. Merçaban, bahsa sadece AK Parti 3 milyar lira yandı. Sözde milyar lira yandı. 1 milyar Tane ji bütçeye ve şartı bahsa 1 milyar TL yandı. Ligor iddiaya, rojnameye bir günü. De bevajı hırbıcartın edildi. Bejin de hırbıcartın ek demokratik bevdat perverana. Gel ev rakamın rejimareyin hani Musa nişan dedi. Nalı Türkiye hejimar gerek ceren tegen geçekirin. Cisale noti hatta naha dama partiye kriser de sıratları ve gelek tegen geçekirin ko derfetin devleti çava bu kartine çava bu karnayne bu datvarana bu kartine bu datvarana bu karnayne ev tegen geçekirin. Le
Lübe dve hıl bıcartını da mıcara ko zedetir tegen geçekirin namza teki sarı kumariye zindaniye gelek tegen geçekirin ev mesela kutu bahsedikin lecare kemine em tegen geçedikin ko namza teki sarı kumariye zindaniye em pevajı kusara bu pevajı kusara rubrune u hün aritmetika parlamento ebinerin hün de binin ku ev kas hafsaroki partiya semezintirin esemil e parlamentoye HDP Ali Kari vergirdi ve derbarı da 6 milyon TL Ligor AK Parti AK Parti 207 milyon TL CHP 142 milyon TL MHP'ci geçen seçimlere göre bu rakamlar nasıl mesela Ligor Hilbijartı'nın beri ev jımarın hele çavaya 306 milyon TL beri daha dayın daha ev hecmar ev rakam bu ya 600 milyon TL. Joha sistem 600 milletvekili Guhari hem hacmara parlamenteran de bilin beberi Türkiye hem JM derbasi hayameki konakha kenu dibin herçen her dervay AK Parti partinin kud beşler el bijartı edibin duhazın ve gerin sistema parlamenteriye de hem adamı da ev dengdayına sistemeye ev el bijartı neke bir genge şeye. Hürriyet gazetesiyle izleyicilerimize başlıkları aktaralım. Tamaşavar enerji emi bir rojnameye hürriyeti berdavan ben rojnameye hürriyeti eji ve rojnameye kumet seri de huand ya haber Türkiye hemen manşet aviyeti ve jigotiye Mehmetçik le min biçe ba o iki hurgili dvedre de agahi hatna ragahandın peşi sadu not endamin artışa Türkiye naha çuna dına qaba bitabeti ve mertala fradi de disa da hemen demede disa ev rakam lugori ku tego tün ve le dora sadu se sadu not kesan berdavan ben de hemen demede disa dve rojnamede yani rojnameya hürriyete de em de karın bahsa ve kebikin ku Erdoğan dağkini ekra gandı edivirde ku gelek ki giringe drojnameye hürriyet edici edigre dibece emi gav bi gav bi gav bi gav pakış bikin min biçi bi kevin nava min biçi hedi hedi divirde bahsa ve edi navaruka operasyona vire hiji dike disa dehman demede ev mijarin hem partiyen oposyoneji bavu ki giştin davar hürriyet hürriyet edici edigirin libeli ez duğazım divirde bahsa evlehiya sandok anjib kim ku drojnameye hürriyet ede te gotin jivuru pede edili ser sandok an hune çipkin. Çi dve valati bikin en Türkiye dibeje dve her valati ku bça ser sandok an dve nasnameya khoya valati bune bukhara bebe dehman demede daman ku zarfa khoya yani ve du zarfa bin daman ku çune ser sandok an dinava zarfa kede ve yek je ya bitaybet Sarok Komariye be, yek jiya parlamentoye be. Divirde mebes çiye divijin, eğer ku hun neser pusulaya ki muhrek edin bibinin, giliye hopkin ve muhrek karneynin. Veli emeve ki jindeki bir Serdar Rebu Akvin. Serdar, burada seçim güvenliği, vatandaşlar oy kullanırken Jartını nelere dikkat edilmeli? Valati denge yoksa bu karbinin de Balakha bizim çi de Naha Eero Helbicartın ek Em bahsa Helbicartı ek usadıkken ku Gelek giringe u dirokiye u Helbicartı De Valati zedetir Balakha bizim çi de Helbicartın ek De çava haşka abin De hemu Helbicartın de de bahs kirin de pusula çavabın de denk çavara bu karanin le le bedare çıma ev mesela zedetirti genge şekirin denge ku derbasla bence te batal kirin gerek zede yeri Türkiye hırbıcasına boydan binerin hacma arabe 1 milyon nive basabe dikin de bejin nahaji lgor lejne avlekariya ne lejne lejne abrinda hırbıcartını emdibinin kul dervay Türkiye milyon eku deset hazar dengdir basave dikin. Naha partiya saadet em binerin. Dengen ku hatine batal kirin. Je dengen begiştiyen partiya saadet teciz edilir. Yani iro bereli Türkiye'ye 5 milyon dengdir hene. Le milyon ek nivji. Jibo aritmetiya parlamenta Türkiye'ye. Dikara aritmetika parlamenta bu gaherine. Lama dibi mrov dikkat ke. Seçim sandığına çağırması ve sandıkta doğru şekilde oy kullanmayı
taraflarına tepki etmesi de aslında bu nedenle. Okey, bunu da geçelim. Yine Hürriyet gazetesinde dikkatimi çeken. Temaşa var ne ya? Drojname Hürriyet'e vergi arası değil mi? Şöyle gidin ya kubalam ekşan diye Tansu Çiller, Serok Vazira Beri. Ya Türkiye, Abdülkadir Selvi, Pere Pevinek kiriye, Uje Pırsiyar kiriye. De salayın noti de, ve gelek hata kirne, gelo hun çit becin de ve darbari de. Veji gotiye, rasta, ev gelek tişne kumme kirne, ez ne karim, lepişta wan tiştan bim. Vak tezanin duan demanda gelek kesin faili meçhul hebun, ku cani hoşdest abun. Eme ve bitabeti Pırsiyar'ı je kurtasıcı Serdar bepirsin. Tasçileri kısaca bize anlatabilir misin Serdar? Yani bir eleştiri var onunla ilgili olarak. Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni kampdaki mitingine katıldı. Neler diyeceksin? Eleştiriler de fazlasıyla çok. Ya bu şöyle aslında hepimiz 90'lar denildiğinde hem heftim dema bahsa salen notidikin yeku ve kremz tebirame Tansu Çiller'e jiberku Tansu Çiller'le Türkiye'yi bi siyaseta evlekari le Ankara'yı bu operasyonu ku da bu da spekülenle bajarın kurdan kuşer her izede bilin bu de hayama ve de de hatırla hana kirin ku gerek nizike leşkerane bu kat dici leşkeran derne diket bu jiniş kahve gotinin miyen jiniş kahve hebun tasa çiller yapmadığını ifade ediyor. Devam edeceğiz Cumhuriyet gazetesiyle. Böyle temaşavan en heca. Emye Drojnameya Cumhuriyeti. Berdavan bin Drojnameya Cumhuriyeti de. İro Sernaveki Balkeşe'ye Kuji Muharrem İnce. Namzet Esero Kumariye. Ya CHP. Hatiye Bikar Anin Gotiye. Emye Lhefkirneke Mazın Bikin. Arman Cami Eve. Dve Derbari'de. Muharrem İnce Bahsaveke Kiriye Disa. Emdikan Bey'in Gotiye. Lejneye Veziran. Damak Obu Esero Kumar. Ve her kesimi yani her beşeyle Türkiye dijin yek brovi bigre ve lejneye veziran. Pişti ku ev be serok komar. Dizat berdama ve ki dedi beje dama ku ez bu me serok komar de hemen demide. Ve ne CHP'yi hual garibi viyolatı binin ne ji AK Parti ne ji ülkü Paris. Yani kesin nijat perast. De hemen demide ez duazın ve pesici ji Serdar Korucu. Rojdemeger Serdar Korucu presi yarpkim. Muharrem İnce'nin. Bu anlamda çok iddialı çıkışları var. Ben Muharrem İnce gel jiniş kahve götüren dikedi beyce ezebim sero kumarı herkesi min Rozeta CHP derhiz min ezebim Namzeta herkesi gel o hine çi becin Muharrem İnce de ma ve sero kumar dikare bebeke naha ev bloka opozisyonu ya Dici Erdoğan'ı nabı her ciddi Muharrem İnce'ye usatı huyakirin. Le Muravni Karabeyce mesela bahsen Muharrem İnce dekin. Eğer Atatürk ne bu ya de nabı me Yorgu Dimitri bu ya. Bevi avay daha ahafı bu. Ev ahafını dici bu, dijitiye bu. Piştire Hündüzan'ı Meral Akşener, Karne Aveci cihegen geçi, Temel Karamoğlu, Ulu Cihliz, Sivas'ı. Demam egelle keme emi bunu çek. Berdefki HDP, Ayhan Bilgen, de Bernameyke Tayyubet de Gotiye, eğer ki Tura düğümünde Muharrem İnce an Meral Akşener, Kijan Juan Bimine, emi farkıya nekın navavan, ve her vaha emi piştevaniye bedinvan evci, bi taybeti dakinike gelek giringe ku dinava medyatik edeb awi ki gishti cih girtiye ku bejin beli rudanin bi taybeti derbari helbjartina li Türkiye'de ku 24 Haziran'da ve brev ve biçe u biçe seri bi her awi digel hamu taybet mendiyen xwa amira beri ser ekranin Kurdistan 24 yapkin tamashavani neja majnezik ve bi shopinin u tamasha bikin hem li ser malperin Kurdistan 24 Twitter Facebook u her uha li ser ekranin Kurdistan 24 Jibos Bey, bir minin tuhaşı edin.